Елчӗкре тӗплӗ юсав хыҫҫӑн районти культура ҫурчӗ тата кану паркӗ уҫӑлчӗҫ. Вӗсене республикӑн ялти пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли программӑпа тата Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетнӗ. Яланах анлӑ паллӑ тунӑ ял кунӗ умӗн Елчӗкре чӑннипех те пысӑк уяв пулчӗ. Тӗпрен ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн ҫу каҫа хупӑ тӑнӑ культура ҫурчӗ алӑкне уҫса ячӗ. Кунта кӑҫал ҫурт тӑррипе урайне, чӳречисене улӑштарнӑ, пӳлӗмсене ҫутӑ тата ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫсене тумашкӑн Чӑваш Ен хыснинчен 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак клуба паян пырса килсессӗн тӗлӗнмеллипех савӑнса карӑм. Мӗнле ҫутӑ, илемлӗ. Залра лармалли тенкелесемпеле ҫемҫе. Ӗлӗкхипе танлаштарсан тӗлӗнсе каймалли урӑхланнӑ ҫак пурнӑҫ. Кунта ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Юсаса ҫӗнетнӗ ҫурта уҫмашкӑн культура министрӗн ҫумӗ Елена Чернова килсе ҫитрӗ. Уява пухӑннисене саламланӑ май ялсенче культура вучахне сӳнме памалла маррине каларӗ. Вӗсенче тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсене аталанмашкӑн кирлӗ майсем тумаллине палӑртрӗ. Ҫакӑ тӑван йӑла-йӗркене упранипе пӗрлех халӑха яланах чунпа пуян пулма пулӑшӗ. Культура ҫуртне уҫнӑ хыҫҫӑн уяв халӑхӗ ҫывӑхри стадион пулнӑ кану паркне куҫрӗ. Кунта иртнӗ ҫулсенче пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫӗнӗ сцена, канмалли вырӑнсем, тротуар тунӑ, аттракционсем вырнаҫтарнӑ, ача-пӑча вылямалли тата сывлӑха ҫирӗплетмелли лаптӑк хута янӑ. Ӗҫсене йышӑнакан ятарлӑ ушкӑн кану паркне пысӑк хак панӑ. Ҫак стадион уҫни тӗлӗнсе каймалла япала. Чӑтаймасӑр ҫитмӗлтен иртнӗ хӗрарӑм та кашни ир пиллӗкре тӑрса ҫакӑнта утма килетӗп. Унта ман пӗрле ӗҫленӗ тантӑшсем пур. Эпир эп шкулта учительница пулса ӗҫленӗ. Эпир кашни ир пиллӗкре пуҫлатпӑр та пӗр сехет утатпӑр ҫанта. Мӑнуксем килчӗҫ те Шупашкарта пурӑнакан мӑнуксем. Шупашкарта кун пек стадион та ҫук, площадка та ҫук теҫ. Тинех алӑкӗсене уҫса янӑ культурӑпа кану паркӗнчи уява пухӑннисене Патреккел халӑх хорӗ концерт парнелерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.